Association of Naga Tailors khan pra Naga Tailoring and Allied Trade Show organize kuribo thakia do kali shuru hoi jabole ase, April 13 tak. ANT laga coordinator Khosa Suro pra Hornbill TV ke kotha kura homoi koise ki tailoring laga mega event itu de famous Naga designers khan manu ke hikabo koise aro local made product khan bi offer pra bikabo koise. Abi itu laga details sabo. Hornbill TV etiya yate NBCC Hall Kohima te ahi kene ase. Aru kali pra date 12 aru 13 te one of its kind program ekta thakibole ase. Aru etu tu kile one of its kind koa ase koile tu iman nathakia laga program ekta ase. Moi ekbar camera person ke moi la piche ahi kena manu ke visuals khan bi dekhai kene jabi kobo. Etu program tu ki laga ase koile tu Naga Tailoring aru Allied Trade Show laga program ase. Etu trade show te tu ki hobo koile tu designers khan, Naga designers khan alag alag ahi kena etu program te bhag loi ase. Aru etu program te tahan ahi ne bhag loa nishina famous designers like Teja Sekhose, Bambi Kevichesa aru alag alag manu khan ahi ne tahan la designs khan bi manu ke dekhabo. Etu ekla hi nohoi, hoile bi ahi kene yate thakia khan Naga designers khan bi ahi kene tai khan laga kapra bi kineka design khan kineka shilai kene ase, etu khan bi viewers khan ke yate ahi kene thakia khan ke bi dekhabo. To etu program to kile one of its kind ko ase koile, poila to eneka program ketia bi nathake, tailoring interested hua, designing interested hua khan karne ena mega events khan nathake. To aji yate thakia nishina preparation to ja ase, moi la left right te hoile bi sob preparation khan hoile bi ja laga bi dikhi pai ase. Aru apni khan yate dikhia kam kura khan sob bi local designers khan ase. Aru tai khan tahan la kapra ekla present kura nahoi kena professional designers khan tailoring te bhal hua khan ahi kena workshop bi manu ke diwole ase. To moi khan yate one of their organizers ke bi kotha kuri kene tahan etu program date 12 aru 13 to thik kineka jawole ase etu bi hudibo. Acha sir, thank you for speaking to us. Apni first apni laga naam aru etu designation koi dibo. Ami laga naam Khosa ase, Association of Naga Tailors laga coordinator ase. Tai Tukesa Khamo ase, tai bi organizing committee member ase. Aru ami khan itu kali chief guest to Reverend Zelhou Keyho para 9:40 te shuru kuribo, tate sob ahi kena attend kuribi koi kena janai dia ase. Tate special ghor bi invite kuri kena thakise. Aru specially kali to itu workshop registration te bi capacity to fill pura nahoi kena thaki ase. Attend kuribole mon thaka khan workshop te ahi kena register spot te kuribo pare koi kena janai dia ase. Aru plenary session te bi etu capacity to thaki ase, yate spot registration kuribo pare. Aru yate preparation kuri thaka khan to etu company alag alag, designer alag alag khan ahi kena ase, tai khan interesting design khan bi ani kena display kuribole ase, bikiri bi kuribole ase. Registration te manu ahi kena itu date 12 aru 13 itu laga event te bhag lobole mon thaka khan registration fees khan thakibo na nai, aru itu age limits khan na itu certain criteria ase na nai attend kurile mon thaka khan karne? Age limit to eku criteria nai. Anybody can visit. Aru manu ahi kena visit kura to hole to free ase, ahi kena sabo pare. Workshop attend kuribole khan to fees to thaki ase. 500 para registered kuri kena workshop class attend kuribo, aru plenary session attend kuribole bi 500 paid kuri kena attend kuribo. Itu all the 12 plenary session attend kuribo pare. Aru itu laga to sob Nagamese te hi hobole ase. Itu hall to hole Nagamese zone, itu bhabi lobi, speaker khan bi sob Nagamese te hi kobo. To yate ahia manu khan to ki ki special expect kuribo paribo? Moi age te koi dishe, we have some famous designers also. Apart from that, manu khan ahibole thaka khan ki ki karne ahibo lage aru ki special expect kuribo paribo? Acha, itu kali yate olop walk kuri kena kobo. Itu expect kuribo para to yate notun design khan bi ani kene special discount te bikiri kuribole ase. Aru itu refitting kuribole saman khan thakile anile, itu bi up to 50% discount te manu refitting kuri dibo ko ase. Aru apni notun silabole mon ase kole, fabric anise kole, spot te 2 hours bitor te, 3 hours bitor te stitch kuri kene apni ke dibo. That also at discount rate. Okay. To refitting bi anibi, notun silabole bi anibi, aru company alag alag bishi ahi kene ase, sewing machine company Kolkata para ahi kena ase, Jack, China number one. Aro tai official sponsor of etu first prize competition laga. To competition kunba sabole mon ase koile, etu blazer category, trouser, tops, dress, charta category te charta champion thakibo. Etu live, continuous, alag alag category te jai thakibo. Participants khan toh yate la manu khan hi hobo na bahar khan bi ahibo? Participants sob Nagas hi hobo. Kile, etia toh hoile toh etu Nagas khan nimite, start up khan nimite etu show toh thaki ase this time la toh. Okay, all right. To khali etu kapra khan dekha, kapra khan sale de dia, offer de bi bishi bhal para sale di ase koise. Moikhan Naga manu nijor para design kura la. To enia ekla nohoi kene competition khan thakia khan la bi dikhi pabo. Aru stitching khan to kinia kure, tailoring de interest de thakia manu khan ahi kene yate bhag khan bi loi kena janibo paribo. Aru apni aru bi kiba add kurile mon jai na manu khan ke, viewers khan ke kunba message dibole mon jai date 12 aru 13 la event karne? Acha, etu workshop bi paid workshop ase, plenary session bi paid plenary session ase. Hoile bi apni khan kali ahi kene register kuribole thaki kene poisa olop komti ase koile to free te bi facility to di kene ase. Sob bi ahi kene learn kura la opportunity dibole ase. Etu college student khan exam di kene thaka khan bi ahi kene beginners category te bi learn kuribole paribo. Aru visitors kuri kene ahia khan to hoile apni poila na dikhia laga saman khan bi dikhibo. Ajikali to hoile Naga designers khan hobi, tailors khan hobi, kam to apni khan expect kura upor bana shuru hoise. To lastly, apni khan itu event organize kura organization, association la naam tu ki ase? Aru ekbar koi dibo. Organize kura to Association of Naga Tailors, aro organizing committee to hoile Kohima de successful designer tailors thaka khan organize kura ase, aro itu to hoile to pura commercial trade show hi kobi, tai khan ahi kene exhibition kuria khan bi sob fee pay kuri na kuri ase. Ami khan kun lote bi help ekta bi lua nahoi. Aro inika nijor depend kuri kene inika organize kuria to hole long term benefit bhal para thakibo, inika expect kuri kene itu trade show organize kuri ase. Thank you. Alright, thank you so much for speaking to Hornbill TV. Aru biswas ase kali bi manu ahi kena attend kuri kena to their full benefit bi itu dia nishna cholabo koine biswas ase. Kali hi mohan aru Hornbill TV apni khan ke kotha kuri kene jabo. Thank you for speaking to us. Koi dia nishna yate program thaka to sabi, itya college students khan hoile bi itu NBSC exams khan di kene thakia, aro alag exams khan hoile bi class 12, class 10 exams di kene thakia khan sob bi free thakia time te paria tak ahi kene interested thakile to free pra bi hekai dibo koi ase, lagile to. To dangor manu khan pra eneka Naga laga well being khan karne ene dia nishna itu khan hoile bi ahi kene opportunity bi grab kurile bi bishi bhal hobo koine janai di ase. Hornbill TV kali laga opening ceremony pra shuru kurina workshop khan hoile bi aru designers khan ahi kene yate thakia aru tailoring manu khan ke heka khan hoile bi apni khan ke updates, latest updates khan bi ani thakibo. Itya karne iman hobo, moi reporter Kekresenyo Keho with camera person Pangloi for Hornbill TV Kohima.